أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونستعين به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الصلاة والسلام عليه وعلى آل بيته وأصحابه ومن صلى بصلاته وصام بصومه وقام بقيامه ونهج من منهجه ودعا بدعوته وسن بسنته وجاهد بجهاده بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم زدنا علما اللهم آمين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, segala pujian, segala sanjungan, segala ketaatan dan kepatuhan hanya layak dan milik bagi Allah. Inilah akidah kita, meletakkan sanjungan, pengagungan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mari sama-sama kita memohon kepada Allah agar sentiasa dilindunginya kita dari berbagai fitan, ujian, bala-bala yang boleh merosakkan akidah kita, ibadah kita maupun kehidupan kita di dunia ini. Semoga kita mendapat pemeliharaan Allah Ta'ala agar kita menjadi insan-insan yang berada di atas jalan yang lurus untuk memperoleh kejayaan dan kemuliaan di dunia dan di akhirat. Itulah matlamat kita. Dan alhamdulillah kita meneruskan bicara ilmu kita. Bicara ilmu yasan busyra, pemahaman dan penghayatan akidah. Kita masih berbicara mengenai Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah yang Maha Pemurah, yang Maha Bijaksana, pencipta kita, Rabb kita, Ilah kita, memperkenalkan dirinya kepada kita melalui kalamnya, mukjizat yang terbesar bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalam ini dipelihara hingga kepada kita hari ini dan semoga hingga kepada generasi kita semuanya nanti, supaya kita mempelajari, memahami, meneliti ayat-ayat Allah hingga kita dapat mengenali Allah dengan benar dan tepat. Kerana pastinya tidak ada jalan, tidak ada cara untuk kita mengenal Allah melainkan melalui Al-Quran yang merupakan kalam Allah sendiri. Allah lebih mengenali dirinya daripada kita. Tiada keraguan yang patut ada pada kita untuk mengenal Allah melalui Al-Quran dan juga melalui sunnah Nabi SAW, hadis-hadis yang sahih. Kita tak perlu sumber lain. Itu yang saya nak kita cuba terima dengan kuat, dengan teguh. Kita tak perlu sumber lain untuk berbicara tentang agama ini. Kita perlukan wahyu daripada Allah SWT, Al-Quran dan sunnah yang telah sempurna, yang telah Allah berikan kepada kita satu rahmat kepada umat ini. Tapi hari ini kita akan berbicara bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, menerangkan kepada kita di dalam Al-Quran ayat-ayat yang menjelaskan betapa apa saja yang disembah oleh manusia dalam apa bentuk rupanya adalah suatu yang batil, suatu yang sesat, suatu yang lemah, dhaif, tidak berupaya, tidak berdaya. Setelah Allah menerangkan tentang dirinya Maha Perkasa, Maha Berkehendak, Maha Bijaksana, Dia yang menguruskan alam ini, Dia yang memberi rezeki kepada kita, Dia yang tempat untuk kita bergantung, memohon pertolongan, Dialah yang sepatutnya kita taat dan patuh. Allah Ta'ala menerangkan pula pada kita banyak ayat-ayat Allah SWT dalam Al-Quran ini untuk sebagai penerangan bahawa apa saja yang disembah oleh manusia, yang masih tunduk dan patuh menjadikannya seperti Allah, beribadah kepadanya, apa saja bentuk sembahan ini adalah batil dan lemah. Mari kita lihat ayat-ayat Allah Ta'ala yang menjelaskan tentang perkara ini agar kita tidak terkeliru, bahkan kita bertambah jelas dan terang sesuai dengan sifat Al-Quran ini, tibyanan likulli syai', yang merupakan satu kitab yang menerangkan suatu dengan jelas. Firman Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, dalam surah Al-Ankabut, surah yang ke-29 ayat 17. Innama ta'buduna min dunillahi awthana
wa takhluquna ifka innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilaihi turja'un. Saya yakin kita baca ayat ni. Okey, daripada surah apa tadi? Surah Al-Ankabut. Apakah kita tahu apa yang Allah terangkan kepada kita melalui ayat ini? Mari kita lihat. Innama, hanya saja, tiada lain. Okey? Innama ta'buduna min dunillah. Apa yang kamu sembah, yang kamu jadikan sebagai Tuhan selain Allah, yang kamu jadikan sebagai kamu berikan ketaatan dan kepatuhan, bergantungan kepada Dia. Awsanan, semata-mata berhala. Sama ada berhala daripada batu ataupun daripada kayu, walaupun ada namanya sendiri, atau berhala-berhala yang tak nampak dalam bentuk roh kau, imajinasi manusia, takut kepada benda-benda yang tak nampak, contohnya pada roh, pada gitu dan begini, semangatlah gitulah ini. Yang kamu takut, tunduk, menyembah satu amalan tertentu kepadanya, mengharapkan keselamatan, mengharapkan sejahteraan, menjauhkan kemudaratan daripada dia, adalah awsanan wa takhluquna ifka. Semuanya itu kamu berbuat begitu sebagai satu bentuk pendustaan. Apa saja sembahan yang kamu jadikan sebagai Tuhan selain Allah Ta'ala, dan apa rupa bentuk sekalipun, semata-mata adalah perbuatan dusta, kerekaan kamu semata-mata. Atau tuan, ini penegasan yang perlu kita pegang sebagai akidah kita. Tidak ada ilah selain Allah. Selain daripada Allah itu adalah dusta belaka, batil. Innal ladzina ta'buduna min dunillah, sesungguhnya orang-orang atau apa yang kamu sembah selain daripada Allah Ta'ala. Apa saja yang kamu sembah, sama ada menyembah manusia, taat pada manusia, tunduk mengabdikan diri pada manusia, mengharapkan kebahagiaan, kesejahteraan, rezeki, makan, minum, keamanan, kesejahteraan pada apa jua makhluk manusia, harta, kekayaan atau sebagainya, apa saja. La yamlikuna lakum rizqa, mereka tidak memiliki bagi kamu rezeki. Mereka tak boleh nak bagi apa-apa rezeki pun pada kamu. Rezeki apa? Rezeki dalam bentuk kesenangan, keamanan, kebahagiaan, kesihatan, dari segi material, kebendaan yang menjadi kegilaan nafsu, keserakahan nafsu kita, sehingga kita tunduk kepada mereka. Mereka tak boleh beri apa-apa rezeki pada kamu, apalagi rezeki ke arah petunjuk ke jalan yang benar. Tidak, na'udzubillah, tidak ada kecuali semuanya pada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fabtaghu 'indallahi rizqa, maka berusahalah bersungguh-sungguh, carilah rezeki dari sisi Allah Ta'ala. Jangan cari pada makhluk. Makhluk tidak ada siapa yang boleh bagi rezeki pada kita. Kita sebagai makhluk tak boleh bagi rezeki pada siapa-siapa pun. Semuanya daripada Allah. Jangan sombong. Ada dua keadaan tadi. Keadaan pertama, jangan menjadikan makhluk sebagai Tuhan yang memberi rezeki pada kita. Mereka tidak memiliki apa-apa. Dan jangan sekali kita pula rasa kita yang bagi rezeki pada orang lain. Kalau aku tak bagi kau, aku tak tolong kau, aku tak bantu kau, kalau aku tak bayar gaji kau, aku ni dengan kebijaksanaan kekayaan aku bagi makan ramai orang. Banyak keluarga yang hidup sebab aku bagi bantuan. Na'udzubillah, perkataan-perkataan ni yang keluar dari mulut kita cukup besar. Kesannya pada akidah. Akhirnya kita jadi sombong dan takabur. Kita rasa kita hebat. Segalanya tidak. Siapa pun tidak memberi rezeki kecuali Allah. Maka carilah, usahalah untuk mendapat rezeki dari Allah. Bagaimana untuk dapat rezeki dari Allah? Wa'buduhu, dengan beribadah kepadanya, mengabdikan diri pada dia, jadi hamba kepada Allah, taat dan patuh pada Allah, ikut perintahnya, laksanakan suruhannya, tinggalkan larangannya. Itu caranya untuk dapat rezeki daripada Allah. Rezeki yang baik, Allah pasti akan beri rezeki pada kita. Orang yang bertakwa akan mendapat rezeki daripada jalan yang tak disangka. Allah akan memudahkan urusan hidupnya, keluarkan dari segala kesulitan. Siapa dia? Orang yang bertakwa pada Allah. Siapa dia orang bertakwa? Kena balik pada orang-orang yang menjadikan Al-Quran sebagai manual kehidupan mereka. Hudan lil muttaqin. Al-Quran ini kan manual pada orang bertakwa. Maka siapa orang bertakwa? Orang bertakwa orang yang menjadikan Al-Quran sebagai manual. Mereka belajar, mereka fahami Al-Quran, mereka amalkan Al-Quran, mereka orang bertakwa.
Mereka adalah orang yang Allah sebut, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh innallaha balighu amri. Itulah dia, tuan-tuan. Orang yang bertakwa. Tuan-tuan. Nanti kita akan sampai pada ayat itu insya-Allah. Okey? Supaya kita betul-betul faham. Ini kita masih bicara tentang ayat ini. Maka wa'buduhu washkuru lahu, dan sentiasalah bersyukur kepadanya. Bersyukur dalam apa keadaan pun kita bersyukur pada Allah. Segala yang Allah tentukan pada kita itu tidak lain yang diminta oleh pada kita kecuali bersyukur pada Dia. Bersyukur yang dibuktikan dalam bentuk ketaatan dan kepatuhan kepada Dia, redha dan sabar serta segala ketentuannya. Ilaihi turja'un. Kenapa perlu kamu begitu? Kamu akan kembali kepada Allah, bukan kepada Tuhan-Tuhan yang itu, yang kamu reka, yang kamu dusta, yang kamu reka-reka sebagai pendustaan kepada Allah, yang kamu harap pada mereka. Tak, kita mati, pasti akan mati, kita akan kembali pada Ar-Razzaq yang memberi rezeki pada kita, bukan pada mereka-mereka yang di dunia ini kita harapkan, yang kita anggap mereka seperti Tuhan. Kita taat patuh mereka kerana takut kehilangan rezeki, fulus, duit, makan, minum. Tidak ada, tuan. Tidak ada siapa mereka di dunia yang merasakan diri mereka sebagai Tuhan yang memberi rezeki pada orang lain itu. Kecuali mereka juga akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilaihi turja'un. Kita akan kembali kepada Rabbul Alamin. Kita akan kembali kepada Ilahu Wahid. Dan Dia akan menghisap amalan kita. Dia akan memberi balasan setiap apa yang kita buat, walaupun sebesar zarah. Ini akidah kita, tuan-tuan. Siapa yang berpegang teguh dengan akidah ini, meletakkan harapan mencari rezeki dari Allah SWT melalui ibadah, pengabdian diri padanya dan kesyukuran terhadapnya, dia pasti akan bahagia di dunia dan di akhirat. Ingat, bukan kekayaan, harta kekayaan yang kita dapat menimpa ruah, kedudukan yang kita rasa hebat itu yang membawa kebahagiaan pada kita. Never. Tak, sama sekali tidak. Kebahagiaan kita apabila kita berjaya mendapatkan rezeki dari Allah Ta'ala melalui jalan umudiyah, jalan-jalan pengabdian, ketaatan kepada Tuhan, dan kita sentiasa bersyukur kepada Allah atas apa saja ketentuannya terhadap kita. Subhanallah, itu nikmat, itulah rezeki sebenarnya. Berapa ramai yang tak dapat rezeki ini? Mungkin ada orang yang kaya raya, duit banyak, harta banyak, penanggan yang besar, dia anggap berjaya, hebat, tapi dia tak dapat rezeki ini, mengabdikan diri pada Allah. Dia tak dapat rezeki bersyukur pada Allah, dan hidup mereka pastilah ma'isyatan dhanka. Zahirnya nampak hebat, indah, kita pun berangan-angan macam nak jadi macam mereka, kita pun jadikan mereka sifu, idola, wow. Tapi hakikatnya, tuan-tuan, tidak ada kebahagiaan bagi orang yang tidak mengabdikan diri. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Siapa yang berpaling daripada zikri, mengingati aku, taat pada aku, daripada Al-Quran yang telah aku berikan pada dia. Al-Quran itu zikr, dalamnya ada peraturan-peraturan. Saya berpaling daripada peraturan-peraturan sebagai tanda mengingati Allah seperti mana terkandung dalam Al-Quran. Yang perlu menjadi hamba pada Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka baginya tiada lain kecuali kehidupan yang sempit. Hanya dia yang tahu. Kita dia duduk teruja tengok kekayaan dia, harta kekayaan, kenderaan dia, rumahnya, wah, kita rasa hebat. Hakikatnya tak ada apa-apa pun. Dia lebih tahu adakah benar-benar dia dapat mencapai kebahagiaan, sedangkan dia semua sendiri masih teraba-raba mencari apa itu kebahagiaan. Disangkanya ada wang banyak, adik tenang, rupanya wang makin banyak makin tak tenang. Disangkanya rumah yang besar itu membawa kebahagiaan, rupanya lagi menambahkan kesesakan bagi dirinya, sesak nafasnya, tuan-tuan. Disangkakan besarnya perniagaan akan menunjukkan kehebatan dirinya, rupanya makin besar cabaran dia, makin lemah rasanya. Dia lebih tahu hakikat ini. Kita ni yang mengikut keserakan nafsu kita, kita terbelit biji mata, kita melihat apa yang zahir daripada apa daripada dia. Hakikatnya tiada begitu. Tidak, itu indah kabar apa? Indah rupa apa? Indah kabar dari rupa. Itulah ceritanya, tuan-tuan. Jadi ini ayatnya. Rezeki semuanya di tangan Allah, akidah kita. Bukan di tangan saya, bukan di tangan tuan-tuan, bukan di tangan orang kaya, bukan juga di tangan orang miskin. Rezeki yang kita perlukan untuk kehidupan kita yang terbaik di dunia akhirat semuanya di sisi Allah Ta'ala. Dapatkan rezeki itu dengan beribadah kepada Dia. Bukan matlamat kita untuk dapat rezeki, tapi dengan beribadah kepada Allah, bersyukur kepada Allah, Allah akan bagi kita rezeki.
Jangan beribadah untuk dapat rezeki. Adapun yang kita panggil rezeki itu nak hidup kaya, nak senang duit, bukan. Rezeki itu itulah kita dapat menjadi hamba yang bersyukur dan sentiasa beribadah kepada Allah. Baik. Dalam surah Al-Anbiya surah 21 ayat 67, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun." Celakalah, rugilah, hinanya kamu wahai manusia yang dicipta oleh Allah, yang diurus takbir oleh Allah, yang dilimpahi rahmat oleh Allah, tapi Allah kata celakalah kamu walima ta'buduna min dunillah, dan kepada apa yang kamu sembah, kamu abdikan diri, tunduk dan patuh sebagai Tuhan selain daripada Allah Ta'ala. Celaka saja, tak dapat faedah, rugi sahal mata-mata. Afala ta'qilun, kamu tak berakal, kamu tak fikir untuk memahami hakikat ini. Tuan-tuan, Allah jadikan kita semuanya, Allah jadikan, tidak ada siapa yang mempunyai peranan apa-apa sumbangan untuk roh kita, jasad kita, tak ada siapa pun. Semuanya Allah jadikan. Allah yang bagi kita rezeki, udara, air, kehidupan ini, makan, minum. Tidak ada sesuatu pun yang kita perolehi kecuali semuanya daripada Allah. Kenapa kita menyembah selain daripada Allah? Kenapa kita jadi hamba kepada selain daripada Allah? Kenapa kita teruja membesarkan, mengagungkan selain daripada Allah? Kamu tak boleh fikir ke? Kan aku sudah beri pada kamu akal fikiran. Dah ada ayat kauniyah, bukti-bukti yang kita dapat lihat dengan panca indera kita. Dah ada keterangan-keterangan yang jelas dalam wahyu, dalam Al-Quran dan Sunnah. Apa lagi yang menyebabkan kamu berpaling? Kenapa tak berfikir? Jangan nanti besok di akhirat baru menyesal. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Dalam surah Al-Mulk Allah sebut orang-orang yang di dunia ini tidak mengabdikan diri kepada Allah, tidak beriman kepada Allah, bahkan mereka bertuhankan dengan Tuhan-Tuhan selain Allah. Besok di akhirat setelah dicampakkan ke dalam neraka sa'ir, mereka akan berkata perkataan yang tidak akan memberi apa-apa manfaat dan kebaikan mereka. Dahulunya kalau kita dengar apa yang disampaikan kepada kita daripada Allah dan Rasulnya, dahulunya kalau kita guna sikit akal berfikir untuk mencari kebenaran, pasti kita sekarang tidak akan tercampak ke dalam neraka sa'ir. Tapi jangan tunggu saat itu, tak ada, tidak memberi apa-apa faedah. Ni di waktu kita mendapat ilmu, kita dapat peringatan, nasihat, gunakan masa untuk belajar supaya kita dapat berfikir sekarang sebelum terlewat. Ni kadang-kadang nak dengar nasihat, nak dengar teguran pun panas telinga, sakit hati. Tak ada masa nak belajar Quran, kita sibuk dengan dunia kita, tak ada masa. Tak ada masa, rasa tak selesa. Oh, saya perlu cari duit, saya nak ini, kehidupan saya nak memajukan umat ini. Tidak, tuan-tuan, langkah ruginya kita. Jangan sampai kita dikatakan Allah, uffil lakum, celakalah kamu, na'udzubillah min zalik. Dan firman-Nya lagi dalam surah yang sama ayat 98, surah Al-Anbiya surah 21, innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Sesungguhnya kamu dan apa yang kamu sembah selain Allah, yang kamu taat, patuh, cinta, kasih, begitu teruja sehingga lupakan Allah, takut pada dia sehingga tidak takut pada Allah, mengharap pada dia hingga tidak mengharap pada Allah, hasabu jahannam, semuanya adalah umpan bagi neraka semata-mata. Antum laha waridun, dan kamu pasti akan masuk ke dalamnya. Na'udzubillah, semoga Allah pelihara kita, ahli keluarga kita, saudara-saudara kita daripada jahannam, daripada api neraka jahannam. Ya Allah, tuan-tuan, jangan kita termakan umpan, terpedaya dengan makhluk ini hingga kita dicampakkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah pelihara kita semua. Firman-Nya lagi dalam surah Yusuf surah yang ke-12 ayat 40. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Ma ta'buduna min duni, apa saja yang kamu sembah, yang kamu taat, patuh, tunduk, seumpama seorang Tuhan,
Begitu sekali kamu jadikan makhluk ini apa saja, ikut je kehendak je, sesuai dengan hawa nafsu kamu, ikut saja sehingga lupa pada Allah, tinggalkan Allah Subhanahu Wa Taala, tak peduli tentang agama ini, tak peduli, bahkan merasa susah kalau ikut Allah Taala, rasa tak akan berjaya, tak akan mulia kalau ikut apa yang ada di depan mata kita, yang sesuai dengan nafsu kita. Wah, kesombongan kita itu kita rasa kita hebat. Tidak lain semuanya itu hanyalah nama-nama, benda yang kamu sendiri yang letakkan nama-namanya. Kamu namakannya oleh kamu dan nenek-nenek kamu. Oh, kejayaan inilah bila kita ada begini, kita begini. Tidak, tentu. Semuanya itu just kamu yang bagi nama. Kamu yang menyatakannya. Antum, kamu dan datuk nenek kamu. Ma anzalallahu biha min sultan. Ingat, ketahuilah, tidak pernah Allah menurunkan suatu kuasa, memberi kebenaran untuk kamu untuk melakukan seperti itu pada kamu dan juga apa yang kamu sembah selain Allah Ta'ala. Sama sekali. Allah yang telah mencipta kamu tidak membenarkan kamu melakukan seperti itu. Inil hukmu illa lillah. Okay? Ingatlah bahawa sesungguhnya hak menetapkan peraturan, keputusan untuk kehidupan kamu, tata cara peraturannya hanyalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagai Rabbul Alamin. Kita tak boleh suka hati kita kata itu Tuhan kita, inilah yang akan menjamin kebahagiaan kita, inilah menentukan segala-galanya. Bahkan kita tak boleh mendakwa perkara tersebut sebab tidak pernah Allah memberikan kita satu hujah, keterangan, kebenaran, otoriti untuk mengatakan begitu. Hanya Allah memiliki kuasa, hak menentukan segala-galanya. Dia membuat keputusan, dia menentukan peraturan untuk kita, dia yang menentukan apa yang baik dan buruk, bukan kita. Bukan sebab kita orang hebat, orang bijak. I know what's the best for me, what's best for you, just follow me. You see, aku dah berjaya, saya orang hebat, pengalaman berpuluh tahun dalam bidang ini, saya orang hebat, ikut cakap saya, pasti anda akan berjaya. Oh ya Allah, bahayanya tuan-tuan, bahayanya perkataan itu. Tapi kita manusia yang memang hatinya kosong daripada Allah, bila manusia cakap macam tu, ikut macam saya, kalau kamu mau berjaya, wah, kita kata ini motivasi terbaik. Kita nak dengar kata mereka tu rasa teruja, menyerap masuk dalam hati kita seperti sepatutnya ayat-ayat Allah yang masuk dalam hati kita, terserap masuk kata-kata mereka. Kalau nak jadi usahawan berjaya, dengar kata sifat ini, dia bercakap, tengok dia orang berjaya, dengar cakap dia. Allahu Akbar. Betapa kita sanggup serahkan hati yang Allah beri, yang Allah jadikan untuk kita ni kepada makhluk. Alangkah hinanya kita, tuan-tuan. Bagaimana kita boleh serahkan hati ini pada makhluk? Kenapa tak serah kepada penciptanya Allah Subhanahu Wa Taala? Inil hukmu illa lillah. Ingat ayat ni, inil hukmu illa lillah. Amara, Allah telah memerintahkan kita, dan dia yang berhak memerintahkan kita sebab dia pencipta kita, dia yang memberi rezeki pada kita. Apa perintahnya? Alla ta'budu illa iyyah. Kamu jangan beribadah, tunduk patuh, taat dan ikut kecuali Iyah, semata-mata dia. Siapa pun di kalangan manusia bukan ikutan kamu. Kamu ikut apa yang diperintah Allah. Kamu dengar apa yang dikatakan oleh makhluk, oleh manusia dalam perkara-perkara yang merupakan perintah Allah. Maka kamu taat pada manusia, kerana perkara itu adalah perintah Allah. Nah, itu yang dibenarkan pada kita. Dzalika ad-dinul qayyim. Itulah agama yang lurus. Itulah akidah kita yang lurus. Itulah diri kita Muslim yang berpegang dengan jalan, dengan agama yang lurus, tata cara peraturan kehidupan yang sempurna, yang benar, yang tepat, yang baik dan bermanfaat. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Akan tetapi aktsara, majoriti, kebanyakan manusia la ya'lamun, mereka tidak menjadikannya sebagai satu ilmu, sebagai keyakinan mereka. Mereka tak belajar, mereka tak mau tahu pun, mereka tak pegang dia. Seperti mana mereka meyakini, berilmu tentang dunia mereka, meyakini tentang perkara yang batil itu, meyakini, mereka yakin benar, mereka yakin dengan kata-kata makhluk, begitu bergantung, yakin. Mereka rasa mereka dah mendapat ilmu yang banyak dan menambah keyakinan, tapi mereka tak yakin pada Allah SWT. La ya'lamun, ay la yu'minun, mereka tak beriman. Mereka tidak punya ilmu, bahkan mereka adalah jahil, orang-orang yang jahil, berpegang dengan sesuatu yang tidak benar. Mereka rasa mereka hebat. Hakikatnya orang-orang yang menolak Allah Ta'ala, orang-orang yang menolak agama ini, orang-orang yang menolak Al-Quran dan Sunnah, yang berbangga dengan kejayaan dunianya, dengan kemahiran dunia, mereka adalah orang jahil. Bahasa Melayu kita panggil bodoh lah. Tak mahu nak kata kasar, tak sedap punya itu. Tapi sebut jahil tak marah mana. Faham sama je makna perkataan tu, jahil.
Jahil di sisi Allah Ta'ala bukan sebab kamu tak tahu baca menulis. Jahil di sisi Allah Ta'ala kerana mereka tidak beriman pada Allah. Orang-orang yang mensyirikkan Allah, yang bertuhankan selain Allah Ta'ala, yang tidak mengikut peraturan-peraturan agama yang telah ditentukan oleh Allah, mereka adalah orang jahil, bukan orang bodoh, bukan orang miskin, bukan orang tak belajar. Jahil di sisi Allah Ta'ala bukan itu. Jahil orang-orang yang tidak punya ilmu tentang kebenaran agama ini, akidahnya, ibadahnya, kehidupannya. Kita hari ni tak, kita anggap kita pandai sebab kita main dengan urusan dunia. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum bil akhirati hum ghafilun. Mereka ada ilmu pengetahuan, knowledge and information about their life, kehidupan dunia ini. Yang zahir pun bukan semua mereka tahu. Hakikat kehidupan tu pun mereka tak tahu, tak faham. Mereka terpedaya dengan perhiasan-perhiasan, keronokan yang sementara dunia ini. Sedangkan tentang akhirat, kehidupan yang kekal abadi, yang hakikat sebenarnya, mereka jahil, ghafil, mereka lalai, mereka tak ambil tahu pun, mereka tak yakin. Jadi tuan-tuan, jangan perasan kita orang hebat jika kita tak kenal Allah Ta'ala, kita tidak tahu memahami Al-Quran. Jangan perasan kita orang hebat, tuan-tuan. Kita tak akan dapat buat apa-apa sumbangan untuk kebaikan diri kita maupun orang lain, ataupun untuk agama kita, dunia dan akhirat, kalau kita tidak mempelajari Al-Quran. Kita tidak akan dapat apa manfaat. Sebab kita tidak akan punya ilmu, tidak akan dapat keyakinan dan pegangan, kecuali jika Allah yang beri pada kita. Allah memberi ilmu pada kita melalui kitabnya Al-Quran. Wahyu yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ sumber ilmu kita. Di situ segala keterangan tentang tata cara kehidupan yang terbaik Allah telah jelaskan. Jika menolak Al-Quran, kita berpaling daripada zikr Al-Quran yang Allah turunkan kepada kita, maka kita hanya layak mendapat kehidupan yang sempit. Walaupun zahirnya seolah-olahnya kita lah orang yang mewah dan hebat. Jangan terperdaya dengan kehidupan dunia ini. Wala yaghurrannakumul hayatud dunya. Jangan kamu terpedaya dengan kehidupan dunia, dengan keseronokan, tipu daya dunia ini, perhiasannya yang indah ini. Jangan, tuan-tuan. Kita jangan jadi salah satu dari perhiasan dunia yang akan musnah begitu saja, sia-sia. Jadilah kita hamba Allah. Jadilah hamba kepada Allah. Berpegang teguhlah dengan akidah yang benar. Mari kita lihat pula firman Allah Ta'ala dalam surah Al-An'am, surah ke-6 ayat 74. Wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Dan ingatlah ketika Nabi Ibrahim berkata kepada bapanya Azar, patutkah, wajarkah kamu menjadikan berhala-berhala? Berhala yang kamu buat sendiri, kamu tukang sendiri, kamu ukir sendiri, sebagai Tuhan-Tuhan yang kamu sembah, yang kamu tunduk, kamu rendah diri, kamu berharapkan manfaat atau minta mengelak mudarat daripada dia. Kata baginda Ibrahim AS, Nabi Ibrahim, sesungguhnya aku melihat kamu dan kaum kamu ada dalam kesesatan yang nyata. Inilah kesesatan yang nyata. Tuan-tuan, jangan sembah makhluk dalam apa bentuk sekalipun. Jangan meletakkan harapan, ketundukan, kepatuhan kepada makhluk. Letakkan semuanya kepada ilahu wahid, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman-Nya lagi dalam surah Al-Maidah, surah yang kelima ayat 76. Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wa la naf'a wallahu was-sami'ul 'alim. Katakanlah kepada mereka, mengapa kamu menyembah selain Allah Ta'ala? Kenapa kamu jadi hamba kepada selain Allah Ta'ala? Kenapa? Persoalannya why? Limaza? Sedangkan benda yang kamu sembah selain Allah Ta'ala itu la yamliku lakum darra, tidak boleh memiliki, tidak akan dapat memberi, menimpakan kamu suatu apa kemudaratan pun. Wala naf'a, apalagi kemanfaatan. Tak ada apa-apa keburukan, kebaikan yang diberi oleh mereka. Kita dengan memilih mereka menjadi Tuhan selain Allah, kita sengaja mewujudkan, mengadakan kemudaratan dan kecelakaan kepada kita. Sedangkan Allah, wallahu was-sami'ul 'alim, dia yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Kenapa kita tidak mengabdikan diri pada yang maha mendengar lagi maha mengetahui? Yang kamu sembah itu tak dengar pun, dia tak tahu apa-apa pun, kamu yang buat dia. Makhluk yang kamu agungkan, mereka tidak ada apa-apa, mereka macam kamu juga, tapi kamu yang agungkan dia. Mereka rasa dia hebat, mereka rasa mereka sifu, idola, mereka hebat. Sebab kita yang teruja dengan keserakahan nafsu kita yang begitu hina, membesar dan mengagungkan mereka, padahal mereka manusia macam kita.
Mereka juga tidak boleh memberi apa manfaat pada kita dan tidak boleh menghalang sebarang kemudaratan pada kita. Mereka sendiri, diri mereka tidak selamat daripada apa-apa ketentuan Allah Ta'ala. So mereka rasa mereka hebat sebab kita yang jahil ni yang mengagungkan mereka. Salah kita. Kita ada makhluk, ada manusia yang menyembah batu berhala. Bukan sebab batu berhala itu yang jahat. Manusia itu sendiri yang jahil, memilih hidup dalam kejahilan, kehinaan. Ingatlah kita ada Allah yang maha mendengar, yang maha mengetahui, tahu segala-galanya, ilmunya itu luas. Yang maha mengetahui, yang maha bijaksana lah yang sepatutnya menjadi ilahun wahid. Yang kita taat, patuh, bergantung harap, memohon padanya perlindungan, kekuatan, kebahagiaan sebab dia yang boleh memberikan pada kita. Allahu Akbar tuan-tuan. Kadang-kadang kita tak perasan, tak ada, saya tak pernah sembah berhala, tapi punya banyak Tuhan selain Allah yang kita sembah. Kerana kita menggantung harap padanya, meyakini kebahagiaan, kesenangan, bergantung untuk selamatkan diri daripada kekononnya kebahayaan sebagai pada makhluk. Sedangkan mereka tidak boleh melakukannya, hanya Allah. Kita sanggup membelakangkan perintah Allah semata-mata mengharapkan manfaat, kebaikan, kemuliaan yang kita sangka ada pada makhluk tuan-tuan. Taat kepada manusia, kita takut terlewat pergi ofis pejabat. Takut kalau pancap warna merah tapi kita tak solat subuh, terlewat subuh. Kita takut bos kita marah kita sebab tak dengar kata dia, tersilap kata. Tak takut pada Allah yang marah kita sebab kita mengingkar pada perintah dia. Tak pernah rasa salah. Tapi kalau bos tak puas hati dengan kita, kita punya bimbang, punya rasa tak sedar hati, ralat hidup kita ni. Tapi kita tak pernah fikir betapa Allah murka dengan kita sebab kita tidak ikut perintah pada dia. Kita sanggup belakangkan perintah Allah hanya semata-mata urusan dunia kita yang sementara ni. Seolah-olanya kita akan kekal bersama si dia, si Fulan. Tidak tuan, kita akan mati dan kembali pada Allah. Ingatlah mati selalu. Tidak ada siapa yang memiliki hak memberikan manfaat atau mengelakkan mudarat daripada kita kecuali Allah. Hanya Allah yang boleh mengangkat segala bentuk mudarat daripada manusia. Ini akidah. Ini akidah tuan-tuan. Bila kita tidak berpegang akidah ni, kita lihat betapa hinanya umat Islam hari ini. Betapa hinanya kita hari ini bila kita bertuhankan makhluk. Ini realiti tuan-tuan. Na'udzubillah min zalik. Semoga Allah pelihara kita dan zuriat kita daripada menjadi makhluk yang hina seperti ini. Dan firman-Nya lagi dalam surah An-Nahl, surah yang ke-16 ayat 73, wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard syai'an wa la yastati'un. Tuan-tuan baca dah ayat ni. Dapat tak kita ambil pengajaran kalau kita baca aja tapi tak tahu? Tuan-tuan, mari kita dengar apa Allah sebut. Wa ya'budu, dan mereka menyembah min dunillah, daripada selain Allah Ta'ala, mala, apa yang tidak yang mereka memiliki oleh ia. Dia tak ada apa-apa pun bagi mereka rizqan, akan rezeki, apa saja bentuk rezeki, kebahagiaan, ketenangan, kejayaan, kemuliaan daripada langit maupun daripada bumi. Tak. Langit dan bumi milik siapa? Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Siapa pemiliknya? Allah. Tapi kita duk mengharap pada makhluk yang tidak memiliki apa-apa. Mengharapkan rezeki daripada makhluk. Ya Allah, kita takut penangan makhluk ni. Takut tak dapat apa yang kita nak. Sedangkan Allah memiliki semuanya dan tidak ada makhluk yang memiliki suatu apapun. Wala yastati'un, dan mereka tidak akan mampu pun untuk memiliki apa jua pun. Kita perasan dia kita memiliki ini harta saya, ini kekayaan saya, ini kebijaksanaan saya, ini bukti hebatnya saya. Tuan-tuan, semuanya milik Allah. Kalau kita orang Islam yang beriman, kita akan terima hakikat ini. Semua yang ada pada kita adalah pemberian Allah untuk menguji kita. Menguji kita, adakah kita benar-benar bersyukur ataupun kita kufur. Sama ada baik atau buruk. Semuanya ujian. Nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Kami akan uji kamu dengan segala perkara yang buruk yang kamu tak suka dan dengan perkara yang baik yang kamu begitu teruja sangat dengannya. Sebagai satu cobaan, ujian. Kenapa Allah uji kita? Dia berluakum ayyukum ahsanu amala. Untuk Allah menguji kita antara siapa kita. Biar kita sendiri kenal. Allah dah tahu kita dah. Siapa yang paling baik amalannya di sisi Allah SWT. Ukurannya di sisi Allah. Kita bukan nak ukur siapa paling baik di kalangan makhluk. Tidak. Tak ada faedahnya kita berlumba-lumba untuk mendapat pujian, sanjungan, kedudukan di antara makhluk. Kita perlukan kedudukan yang istimewa, kasih sayang, keridaan Allah Ta'ala di sisinya.
Di situ kejayaan kita, bukan sama manusia. Biarlah manusia tak suka kita, tak puji kita, tak sanjung kita, atau walaupun semua sayang kita, puji kita, tapi Allah tidak redha pada kita. Apakah maknanya semuanya itu? Allah Akbar. Tuan, kita dah baca ayat ni, tapi kadang-kadang kita masih rasa, oh aku kalau rezeki aku macam ni, aku begini, kalau aku tak menyanyi, tak berlakon, nak hidup macam mana? Padahal perkara-perkara tu banyak kemungkarannya. Kalau aku tak buat begini, aku tahulah salah, tapi itulah aku rezeki aku. Kadang-kadang kita kata, Allah yang bagi aku kelebihan ni. Padahal perkara tu perkara Allah tak redha. Mustahil Allah bagi pada kita perkara untuk seperti itu, dan kemudian dihukumnya kita. Tidak adil. Sedangkan Allah tidak pernah menzalimi kita. Allah tidak pernah menyuruh kita buat perkara maksiat, perkara mungkar untuk mendapat rezeki daripada dia. Tak pernah. Allah tak akan berikan kita sesuatu yang merupakan maksiat. Bahkan itu semua tak adalah ujian aja. Allah bagi tahu dah, dia akan uji kita. Dan dia berhak menguji kita sebab kita Rabb. Kita sebagai bos pun kita nak test staff kita. Nak uji dia. Kita buat ujian, kita buat macam-macam assessment untuk dia. Dia boleh buat ke? Dia boleh achieve ke tidak? Apakah Allah tidak boleh menguji kita? Dia lah yang berhak menguji kita. Dia yang berhak sebab dia Rabbul Alamin. Dia nak beri pada kita semua yang kita perlukan. Bos kita nak bagi apa saja pada kita. Bukan dia boleh bagi kita nyawa, kesihatan. Tapi kita tu risau kalau tak berjaya dengan ujian, penilaian bos. Tak risau dengan Allah. Ini masalahnya. Bila akidah itu tidak ada. Kita tidak ada akidah, kita tidak ada keyakinan. Kita tidak ada apa-apa mengaku Islam. Dan mari kita lihat lagi firman Allah SWT dalam surah Taha. Surah yang ke-20 ayat 89. Afala yarawna alla yarju' ilaihim qawlan wa la yamliku lahum darran wa la naf'a. Apakah mereka tidak memperhatikan bahawa patung anak lembu, ini cerita pasal Ajil, patung anak lembu yang disembah, yang diseru oleh Samiri supaya mereka sembah itu, mereka tak patung itu tidak dapat menjawab, tidak dapat memberi jawapan kepada apa yang mereka minta kepadanya, dan tidak dapat memberi kemudaratan kepada mereka, dan tidak juga kemanfaatan. Ini salah satu bentuk syirik, penyembahan. Kenapa orang Yahudi menyembah patung lembu yang dibuat oleh Samiri, sedangkan mereka tidak melihat bagaimana Allah menyelamatkan mereka daripada kejahatan Firaun dan bala tenteranya, pembesar-pembesar Firaun? Kenapa mereka tidak? Tuan-tuan, ini yang perkara yang kita kena faham. Jangan kita jadi macam Yahudi. Kerana itu Allah larang kita jadi macam Yahudi. Setelah dapat hidayah, petunjuk, mereka adalah umat yang paling ramai mendapat Nabi, mendapat kitab, tapi mereka sombong untuk mengabdikan diri pada Allah. Mereka bertuhankan makhluk yang tidak akan boleh memberi manfaat atau mudarat pada mereka. Jangan jadi macam mereka. Mereka ini Yahudi dan Nasara dan pengikut-pengikut mereka. Mereka tidak pernah redha kita berada di atas jalan yang benar. Mereka nak bawa kita keluar jadi sesat dan binasa macam mereka. Tapi kita teruja benarlah dengan mereka ni. Teruja benar dengan pencapaian duniawi mereka. Kita pun nak berlumba dengan mereka. Nak berlumba dengan orang-orang yang bukan Islam ni, orang-orang kafir ini, orang yang menyembah berhala ini, orang menyembah dunia ini, yang menolak Allah SWT. Kita nak berlumba dengan mereka, nak jadi lebih mulia dari mereka dengan mengikut pertandingan cara seperti mereka. Tidak, tuan-tuan. Kita orang Islam, kita tak perlu menandingi mereka. Kita tidak perlu menandingi mereka. Kita tak perlu berada di atas pentas perlumbaan yang sama dengan mereka. Mereka berlumba untuk kebinasaan. Kita tidak. Kita berlumba untuk mencapai kejayaan, kemuliaan di sisi Allah. Macam mana kita nak bertanding dengan mereka? Tak layak, tak wajar. Tidak bijak kita sebenarnya. Kita nak bertanding dengan mereka, berlumba dalam pencapaian duniawi yang membawa kebinasaan. Kita orang Islam. Allah perintah kita supaya berlumba-lumba dalam ketaatan, kepatuhan kepada Allah. Berlumba-lumba mengesakan dia. Berlumba-lumba tak dan patuh padanya. Mengerjakan ibadah, melakukan kebaikan, meninggalkan kejahatan. Di situ jalan kejayaan, kecemerlangan, kebahagiaan kita. Bukan dengan bertanding, berlumba-lumba dengan mereka. Dalam urusan dunia. Tidak ada artinya pada agama ini jika ada seorang Islam yang berjaya tapi dalam urusan dunia. Semata-mata. Apatah lagi kalau perkara itu hanya perkara sia-sia. Wajarkah kita berbangga kita ada seorang orang Islam, orang Melayu jadi juara penyanyi hiburan peringkat dunia, diiktiraf oleh Hollywood ke contohnya, Bollywood ke contohnya. Apakah yang diberi kepada Islam? Walaupun dia seorang Islam. Adakah itu yang akan meningkatkan keindahan kemuliaan Islam? Tak ada, tuan-tuan. Jangan berdusta kepada Allah.
Perkara-perkara seperti itu tidak ada. Kita tak perlu. Islam tidak akan mendapat apa-apa kebaikan hanya kerana kita ada seorang pemain bola sepak yang beragam Islam yang berjaya diterima sebagai pemain bola sepak dunia. Tuan-tuan, ya Allah, kenapa kita nampak gitu sekali? Tak ada apa-apa untuk Islam. Tidak ada apa-apa. Hanya kerana setelah dia menjaringkan gol, dia bersujud di padang. Wah, adakah dia meningkatkan Islam? Tuan-tuan, tak ada kena. Kita berlomba dalam pentas yang tidak diterima oleh syarak. Tidak ada apa-apa penilaian di sisi syarak. Pentas kita lain. Pentas kita taat dan patuh pada Allah, mengikuti peraturan agama. Wallah, tuan-tuan. Tapi itulah perkara yang kadang-kadang kita tak fikir. Jadi inilah Allah sebut dalam surah Toha, peringatan pada kita, janganlah kita menyembah mereka. Mereka tidak memberi apa manfaat dan mudarat pada kita. Dan banyak lagi ayat-ayat Quran yang perlu kita lihat satu persatu insya-Allah dalam perkongsian akan datang. Itulah setakat ini untuk perkongsian kali ini. Semoga memberi manfaat sebagai peringatan yang bermanfaat pada diri saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Yang baik, yang benar itu pasti daripada Allah Ta'ala yang maha mengetahui lagi maha bijaksana. Yang salah, silap, tersasar kata, tersilap tutur kata saya, terkasar dan sebagainya, Allah atas kelemahan saya mohon maaf atas kelemahan tersebut. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.